E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi fruts! Ce plasê viodius culì a Maman! Savêso? Îr e je stade une zornade une vore strane. Ducj i abitants dal bosc di Maman mi parevin sturnîts. O ai provât plui voltis a domandâ di un di lôr ce che al jere daûr a sucedi, ma nuie. Nissun mi badave. O stavi cuasi par inrabiâmi cun Frien Ulli, cuant che o ai capît ce zornade che e jere. Volêso fâ un viaçut indaûr tal timp cun me, par dâ une cucade e viodi ce che al è sucedût? Sì? Alore fasêt come me. Batêt lis ceis par 2 seconts. Movêt la ponte dal nâs e disêt cun me la formule magjiche. Indevant. Indaûr. Cul cerviel e cul cûr. Joi, ce biel viagjâ tal timp! La fadie nancje si sint. Par che tu mi pensis doman. Daria? Co plui Daria! No sarai. Bundì! Mi sintistu? Ma par solit mi salude simpri cuant che e vierç i barcons. Spieli, spieli dai miei desideris. Cumò, fevelìn di robis seris. Dimi se avonde biele o sarai al apontament che vuê o varai. Oh, o soi dute agjitade. Mi bat fuart il cûr. Ah, cuant che o pensi a lui, mi sint dut un sgrisul. Un moment prime o ai cjalt e un moment dopo mi sint frêt. Oh. Ce varao mai di metimi? Oh, cuâl isal il vistît just? Oh, o cjali tal cîl. Chiara? Cjali tal cîl. Chiara! Bundì! E o viôt il soreli. No, no sai ce che o sint, ma o pensi ai tiei voi. Sint come stelis di arint. Oh, no, no, no. Cuant che tu mi cjalis, jo mi sint in Paradîs, paradîs. No, no, no mi plâs, no sune mighe ben. Oh, uf, a mancjin dome pocjis oris e jo no ai ancjemò finide la poesie par lui. Chiara, ma ce sucedial vuê? Oh, biade l'ore! Cualchidun che mi scolte. Free! Free! Bundì! Ma insome, ce isal? Un scherç? Oh, ve ca Ulli. Ulli! Almancul tu, savaressistu dîmi ce che al è daûr a sucedi culì a Maman vuê? No, eh? Oh, Marie Sante, o stoi deventant mat! Ma ce fasevial mai cuntune clavute di Sant Valentin in man? Orpo! Cumò o ai capît! E je vere! Cemût aio fat a dismenteâmi che vuê e je la dì di Sant Valentin, la zornade dai inamorâts. Par chest a son ducj sturnîts, cu lis paveis intal cjâf e ghiti tal stomi. Daria, Chiara, Free e Ulli a son ducj inamorâts. Vêso capît cumò, fruts, ce dì che e jere îr? La dì de fieste dai inamorâts. Ven a stâi la dì di San Valentin. E voaltris, vêso fat fieste? Sêso o no sêso inamorâts di cualchidun? Jo, par gno cont, o soi inamorât de siore Primevere. E je cussì biele, profumade e delicade, che dome se o pensi a jê, mi vegnin i sgrisui fin intes lidrîs. Ah, maman, fruts. Ae prossime aventure. Sigûr za tu lu sâs, amôr al è stâ in pâs, cjalâsi intai voi, no jessi mai bessoi. Fasìn un zûc. Viodìn se o savês induvinâ cuale che e je tra chestis cuatri la cjarte di zûc che e à il simbul che al rapresente l'amôr in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La cjarte che e à il simbul che al rapresente l'amôr e jere cheste, l'as di cûrs. Veviso induvinât? Brâfs! Il disen stilizât dal cûr al è par tradizion doprât in Ocident tant che simbul dai sintiments, dal cûr uman e dal amôr. Viodìn cumò se o sês stâts atents dilunc de pontade. Ce sensazion sintivie Daria cuant che e pensave al so inamorât? O vês 5 seconts par induvinâ. Sêso pronts? Alore, vie! A. Mâl di cjâf. B. Dut un sgrisul. C. Pice tal nâs. D. Cjalt e frêt in dut il cuarp. Lis rispuestis justis a jerin lis letaris B e D. Cuant che o pensi al gno inamorât, o sint dut un sgrisul e cjalt e frêt in dut il cuarp. Veviso induvinât? Brâfs! In dut il mont di culture ocidentâl cristiane, ae 14 di Fevrâr e je la dì de fieste di Sant Valentin, dedicade a ducj i inamorâts. In Friûl e je une fieste une vore antighe che e à tornât a cjapâ fuarce tai ultins timps. A Udin, intal borc di Praclûs, e je la glesie dedicade al sant, fondade tal 1574, che e ven vierte pe messe dome une volte par setemane. Il cult di Sant Valentin al jere in passât une vore inlidrisât tal cûr dai furlans. Valentin Ostermann al riferìs che in Friûl, inte metât dal Votcent, si faseve ancjemò fieste. Tal borc di Praclûs, ae 14 di Fevrâr, si puedin visitâ i barachins, si vendin i colaçs di Sant Valentin fats cul pan benedet a forme di vot e lis clavutis benedetis di stagn piturât di aur e di arint, i colôrs des clâfs dal steme papâl. Un timp, la clâf di Sant Valentin si le picjave tal cuel dai fruts, par parâju o vuarîju de epilessie, clamade juste apont mâl di Sant Valentin. La clâf e jere doprade par vuarî il mâl di cjâf, il sanc di nâs, il vuarbit, lis becadis dai insets. La fieste di Sant Valentin, une volte dome religjose e vuê ancje comerciâl, si è soreponude aes celebrazions paganis pe vignude de primevere, come che si sint ancje tes tantis detulis, tant che: a Sant Valentin la primevere e je vicin. A Sant Valentin il vacjâr al distude il lumin. A Sant Valentin al nas il jeurin e a Sant Valentin al cjante l'odulin. Un timp, te nestre regjon, tal mês di Fevrâr al jere ancjemò tant frêt e par chest si diseve che a Sant Valentin si inglace la roe cun dut il mulin. Un centpîts inamorât i dîs ae sô amorose: Vegnistu a fâ 400 pas cun me? Ce fasino doi pe doi inamorâts parsore di un cjâf spelât? Si strengin par no colâ ve. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 72022814. Opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Christopher, ce isal par te l'amôr? Par me l'amôr al è un sentiment fuart. Sâstu, Vigji? Îr e jere la fieste di San Valentin. Ven a stâi la zornade dai inamorâts. Ce emozion! O jeri dute agjitade par vie che o vevi un apontament romantic cul gno inamorât. E no savevi cemût vistîmi e cemût piturâmi par fâ biele figure e par jessi elegante. Ma o ai capît che il gno inamorât mi vûl ben simpri e te maniere che o soi. Il segret dal amôr al è chest. Al è il sintiment plui potent e il so valôr al è inestimabil. E cui che ti vûl ben, che al sedi il to inamorât o parincj o amîs, ti vûl ben simpri e cence cundizions. E cemût che tu sês, parcè che al sa viodi la tô vere bielece. Ce disistu? Mi sono vignûts i smursiei ros. Sigûr, po. Cuant che o feveli dal amôr, jo che o soi une anime romantiche, no pues fâ di mancul di emozionâmi. E tu? Cjale, che o ai viodude la gjatute che e zire di un pôc in ca di chestis bandis. No saraie par câs la tô morose? Vigji! Dulà scjampistu? Oh, ben. Cjale che o scuvierzarai prime o dopo la veretât, eh? Parcè che l'amôr al lasse simpri ator lis sôs olmis. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parincj e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ